Hindi. Sa sala, sa kwarto. Hindi. Kwarto, sala, sa labas, sa garden. Hindi. Tagalog. English. Ginagamit sa babae. Make-up. Hindi. Napkin. Ano siya? Part sa hygiene. Hindi. Ginagamit siya pagligo. Hindi. Lipstick. Hindi. Make-up siya, make-up, no? Hindi. Damit. Hindi. Gamit na. Damit daw, Lingerie. damit. Hindi. Bag. Hindi. Watch. Hindi. Jewelries. Ginagamit, no, ng tao. Personal. Sa personal. Yes. Pwede ba malayo pa? Damit. Panty. Napkin. Cotton buds. Ano ba? Sa personal, no? 20 pa. Shoes.